Omwana Sagini kiagendera ase ekigambiro ky'omuchio Kisii awase nonyana boke abake gusukwa mutwe kachitariki 30 neyemo omutinyo gatano mwako yega ekero chinsemo chionsi chirachigoikira nabosio bw'ekigambiro ekyo elio koiraniria amamocho gose kwegerera George Morara ntoyo mubwaba wakiri oyobereka gukwanira igoro yekine ekyo bunatokumanywa no muri kyoito Ndemo Stephen Nigoria rituko linda saba kagerwa banene kubatika no kugokorwa maiso ko mwana Junior Sagini gate tariki 13 na 14 mutinyo 12 omwako etabaiki gwa seke gambero gya Kisii Law Courts. Abakagerwa abo nigo bare Alex Ochogo basibikanya kerario na ngina koro Sagini Rail Mayaka abo babeire kibatangira segetaseni kya banyanyimbo asege kabono. Asebi karobia lero nigo monachiebi na senior magistrate Christine Ogweno alenga ategerera abayigereri bechinsemo chionsi chirase kina. And now also let it be on record that we appreciate that the court accepted our prayer for the matter to be moved one day ahead from tomorrow to today due to pressing commitments on the part of our team. Nonye nabo nigensemo y'abawakili bakwegerera omwana Junior Sagini ne county basaba gotegererwa kwa lero gusukibwe bosio egenteke gambero kiancherana. So highlighting of submissions on the 31st of May at noon. Morara George Bwakumo wakili ngo wakilisho mwana Sagini ekina gesatua chage to mutenyo December ensemo ya prosecution ekina nja akorete na ensemo ya bali bakogerera aba baswarire batatu Alex Pacifica na Rachel na barumba akorete kina kyabo bono twekire asenga kieria yo gochikokore kina na kare kina yo chikwara egentonkerige korokuna chi submission nchiricho ko oko beke kina gyonse buna kiarenge asobwamo na korigerena na kikera chiko na chwaso omotwe wiki erebosio Jumatano chinsa isano nemo na lituratware bikaro byarenge bikorekane rero asense moyo bwegererie egenete nebe yariganirike boikiranu. That's the position. We are confident. We are a team. We are working on our submissions. We'll be filing them in a few. Then we'll be highlighting them. That is, it basically means putting facts and law together to vouch for our case, so that the court finds the accused persons guilty of the charges that they've been charged with. Enseme kumwegerero mwana Junior Sagini nigegenete buna omweli oye ekene nkimanyekane no bwene gutuka aso kwegena weito ekina gitu twage korire oboshahidi twareta tase court na abashahidi twareta tase court ntubwato kwegena buna haki nechetendeke aso mwana Sagini no kuruswa maiso aye nigo lyarengeri tukolinde bosibwe kigambere kene naso mo magistrate Christine Ogweno anarire gochika bene buna chitariki 30 neyemo umutenyo yo gatano mwaka obwechiri 2023 chinsemo chonsi chobogeri chirase kineke chinyare kubeka bene ukogera kwabo kwanyare ko bagokobase kineke kurukia gachage to mwaka onyarete ko bakogweta ase kelikira nyare ko bagekwena no ase koti ase wiki eyu kiranyare ko konya sekeli omo magistrate anyare ko bagakubwati na gochika chitariki bene bona ase kineke ukuna chavene kora ruegu ase kineke kuripoteria Ndizi TV korwa ase